Ad tvuṭiḍ? Non. I wacu? Bɣiɣ, ulac lḥeqq. Ulac lḥeqq deg tmurt-agi? I nekk ad tvuṭiḍ fell-i? Ha? I nekk ad tvuṭiḍ fell-i? Ah, keččini, oui. Ad tvuṭiḍ fell-i? Ṣafi ur tettvuṭiḍ ara, ça y est? Fkan lḥeqq i Leqbayel, ad kerhen Leqbayel. Faqeḍ-asen a xuya, ḥeqq Rebbi, ur s-tɛerfeḍ. Ha? Illa Rebbi. Ad ibeggen Rebbi lḥeqq. Yeɣbu lbaṭel. D asemmiḍ, eh? D asemmiḍ, ah. Ini-asen-d awal wigi ad kem-id-ttferriǧen akka. Amek? Atan ẓerren-kem-id, ini-asen-d awal. Ad ruḥen ad votin, ur ttvotin ara. Wigi d Aɛraben. Xaṭi, Leqbayel. Ah, ur ttvoṭiwt ara. Ulac lḥeqq. Lukan yelli lḥeqq. Wi, ma ulac lḥeqq, Leqbayel kerhen-ten. Lḥaǧa-nsen. Ihi Leqbayel ur ten-wwiḍen ara. Ini ṣbaḥ lxir fell-awen, Rebbi ad ken-iɛin. Hadak huwa, ad ibeggen Rebbi lḥeqq, yeɣbu lbaṭel. D aya.